Kadang-kadang kita melihat kayak itu nah, kekanakan-kekanakan yang wahini tuh, wih, Instagram nih gaul banar. Nah, sepeda motor. Cuman kuitan nah bepaluh liir mencariakan tuh. Oke, halo dunsanakku berataan di mana pun buhan pian berada. Selamat datang di Cafe Official. Yes, kawan, kita bertamuan pulang. Yang pastinya kita di sini akan kembali mereaction video-video lucunya, pastinya itu pasukan Troy ya oleh kawan leh. Iya, tapi sebelumnya kawan aku nak betakun dulu nah, kayak apa kabar bubuhanmu di sana? Sehat aja kalau han. Nya kawan yang penting sehat. Banyak berduit mun kada sehat jua papa ai. Tapi jua handaknya kita banyak berduit dan sehat awak. Iya, mun sehat wara kan kada kawa beruku, ngalih jua, masam jua tukil han. Ini daripada dari mesi anu nih opening daripada kada ada isinya. Oke kawan lah, kada usah banyak basa-basi lagi, kita langsung menuju ke video reactionnya. Oke, let's go. Oke. Muhanya tuh datar bener kawan lih. Hiih. Iya. Kita jangan berburuk sangka kawan ai. Mungkin dasar kayak itu muhanya. Apa ngalih? Mau kada menyelidril lah. Ini wajar aja kawan ai, anu bibinian tuh. Sidin tadi kan tahumbaling handak menembak bola karena sidin kada mahir main bola. Sidin tuh mahir dibobol aja gawangnya. Ya kalau paham aja tuh maksudnya. Show random video from your gallery. Coba nyanyi dong, Mas Ridwan. Memandangmu, najis. Ada. Purunnya jua nyambat najis. Aku tadi kada menyangka kawan pada jawabannya tuh najis lih. Cuman kalau dilihat dasar najis bang. Ih, mun tajupainya bisa mandi wajib lu kita menyucikan diri. Mai ai, ha bungasnya. Oh shit. Sejuta puisi tak cukup untuk melukiskan rasa cintaku yang mampu menerima. Oke, oke, oke. Kada kawa ya lah, itu tuh kawannya rezekinya. Ih. Karena kita melihat lah faktanya di sekeliling kita tuh ada yang lalakiannya tuh kada bungas tapi biniannya bungas. Ya karena memang udah dijodohkan oleh Tuhan itu. Jadi jangan mahiri, mahiri, mahiri orang tuh lah. Kita jangan pernah mahiri rezeki orang, jangan. Ih, karena Tuhan tuh memberi rezeki itu porsinya apa sama aja juga. Dan Tuhan tuh adil kawan ai. Kan aku ini lalu berceramah, tapi sedikit lah. Tuhan tuh adil memberi rezeki itu yang untuk kebaikan orang itu. Misalnya orang tuh kada diberiakan Tuhan sugih, padahal berdoa terus sugih. Berarti Tuhan tahu bahwa ketika sugih ikam kada bagus. Ah, jadi bersyukur aja hidup tuh. Jangan nang tapi mengeluh terus lah. Apa aja nih? Oh, kata-kata bener. Aku mah menunggui. Kukira mobilnya pacang nang apa kah? Ijazahmu hanya menuhin tempat sampah. Ingat, orang Indonesia tanpa orang dalam kamu bisa apa? Waduh. Nah, ini bagus bener kawan. Nah, ini hal nang sering terjadi, cuman jarang terangkat di permukaan. Kayak ini nah. Ini aku serius sedikit lah bepandirnya. Karena aku mengalami kawan ai. Aku mengalami dan beberapa kekawananku mengalami juga. Dan mungkin ikam di rumah mengalami ketika kita tuh handak melamar gawian. Misalnya gawian yang kita lamar tuh ada keluarga kita begawi di situ, pajalannya lebih mulus. Iya kalau. Tapi kalau kita kada ada bisi siapa-siapa, kita melamar, ma ai ha, kada usah lagi diharap yang itu. Karena memang faktanya kawan ai bahwa orang dalam itu berpengaruh untuk maulah kita begawi. Iya kada? Itu fakta lah, ikam jangan membantah kata-kataku ini, itu sering terjadi. Dan mungkin ikam pernah mengalami inya. Corona ini gimana, Mas, ya? Oh, kalau itu mah alhamdulillah aja sih saya mah, malah lebih bagus itu. Dulu kan sebelum ada corona pendapatan saya tuh paling 150 itu per hari itu. Kalau selama ada corona ini berapa, Mas? Oh, alhamdulillah sih hikmahnya gede banget, Mas. Saya aja nih hari ini pendapatan saya tuh 5 juta, Mas. Oh, buset, gede amat, Mas. Iya, kan saya jual motor, Mas. Aduh hai, kukira napa kah jar Paman Ujul, kukira Paman Ujulnya kada percaya han masalah nang covid-covidan ngini. Sekalinya nyata ai mun menjual motor tuh. Ih, cuman jatahnya sekali aja jua. Han, kada kawa lagi bejalanan pian, Mang ai, kada bekendaraan. Bingung kam lawan bibinian siring rantau ni. Hakun haja bajalanan sampai malam. Kada bujangan nang di bawah tu. Ya kalo? Coba lah, ikam dengari lagi nah. Mungkin kurang jelas kata-katanya. Bingung kam lawan bibinian siring rantau ni. Hakun haja bajalanan sampai malam. Kada bujangan nang di bawah tu. Da, kawan ai nah, aku mohon maaf lah. Bibinian tuh bejalan malam bukan berarti inya tuh kada bujang. Iih, mungkin inya ada keperluan apa kah, misalnya inya ada tugas sekolahan nang waktu siang inya kada sawat memotokopi dan malam inya harus motokopi karena dikumpul esok. Nah, pikiran kita tuh kawan harus positif aja, positive thinking aja. Tapi amun nang misalnya apa pakaiannya mun kayak seksi-seksian tuh wajar aja pang kita berpikiran nang kayak itu jua. Jangan bepadah sayang, mun bujang kam masih dibariakan kalo urang. Hah? Apa jar? Jangan bepadah sayang, mun bujang kam masih dibariakan kalo urang. Oh, jangan bepadah sayang. Jadi siapa kah jua lih? Ih, Lord kita ini nih. Jangan bepadah sayang, amun ampun ikam masih dibariakan wadah urang. Ih. Tapi kada kawa ai kawan ai, kita nang ngaran manusia tuh ya pastilah berbuat salah dan kita harus bisa jua memaafkan kesalahan orang tuh. Aku nih kawan ai takana anu hatiku nih, takana han. Iih, takana nang bepikir baik aja. Ketika bebinian tuh misalnya kada sesuai lawan harapanmu, ya ikam terima ai inya jua. Ih, karena kesalahan itu masa lalunya, tapi lawan ikam itu adalah masa depannya. Han, ih, kita tuh banyak-banyak kawan ai berpikir positif supaya mental kita tuh baik. Jangan berpikir nang kada baik aja tarus. Ih, iya mau stres sorangan ikam, mau takasambang lihum. Oh iya, ini kata-kata pulang nah. Mohon maaf lah kawan lah, nih pasukan terus ngirimnya kata-kata aja tarus. Bilangnya mati rasa, giliran yang ganteng diterima. Han. Kadang-kadang lih, iya ti ngalih banar kawan ai menebak setiap kalimat bebinian tuh. Kadang-kadang ada bebinian nyambat, ulun handak lagi ja bepacaran, ulun trauma pacaran. Tapi nang bungas diterima. Saurang nang mengawani curhatnya saban malam, mendengari bacutannya tiap malam tuh nah. Iih, kada dianggapnya kada sebagai pacar atau apa kaitu nah. Cuma sekedar teman, padahal ya paham lah, bibinian nih mudinya kisah kada ngerti. Aku tuh menelpon ikam, aku tuh perhatian lawan ikam. Itu tuh karena aku handak lawan ikam. Ikam jangan kada apa tuh, ikam jangan kisah kada tahu. Iih. Tapi cara terbaik untuk meninggalakan orang tuh kayak itu pang, pura-pura kada tahu ai. Iih. Iya kawan ai, kita kada apa-apa. Yang penting sededil. Wow. Purun banar ikam lawan aku. Taraung di jalan kada marawa lagi. Jadi jangan bersamaku, aku lain anak urang sugih, kaina ikam supan. Nah, ini nih sadar diri nih bagus. Iih, cuman namun nang gawian ikam manurih, iih, sawat nang maniga ratus batangnya. Apa banyak ai jua baduit. Iya kalu, inya kawan ai kada panting masalah anu tuh, masalah gawiannya napa, yang penting penghasilannya. Iih. Dan itu tuh kada penting kada jua. Yang penting tuh hakun kada menerima apa adanya tuh nang merintis. Nih bagi bebinian lah, aku mamadahiakan di sini nih. Karena aku nih udah tuha sedikit. Kada banyak, kada tuha lah sedikit dah. Ikam tuh ka anu bibiniannya harus percaya lawan proses lalakian tuh. Iih. Modal ikam napa? Percaya dan memberi dukungan gasan lalakian tuh untuk inya merintis karirnya. Karena ikam tuh adalah penyemangatnya supaya inya tuh bisa sukses gara-gara ikam. Makanya ikam jangan maulah mentalnya tuh kada baik, mentalnya down. Jangan, ikam harus dukung inya. Tapi memang ada pang beberapa lalakian nang pina kampret, yang kada handak sing gawian. Nah, mun kaya itu tinggalakan ha lagi. Tapi pacar ulun guring tarus, nyamannya diapai, ditunggang. Yang, bangun. Yang, bangun kada? Kada kugujai nah. Sambil batunggang nang kaya naik kuda. Oh shit. Aku nih kada tahu pang lih. Ipiku nih mengisahkannya tuh, apa yo, modelnya sangat deskriptif kawan ai. Buhanmu kada ngerti itu. Deskriptif, kenapa pang deskriptif? Menggambarkan kaya itu nah, seolah-olah mengalami. Ya kalau tahu banar barangnya, napa kan kalau pina suah ha. Tuh, hungang. Adanya am hidup di kampung. Di kampung ini udah kana virus corona. Corona kada baduit, nah tapaksa manggawi kuitan udah. Tetanjang nah, nah. Nyaman lah bacari duit, hah? Kadanya nyaman, mana laki kada sing bulikan, bacari kada tapi kakaruan, gawian aur mawarung jablay, malihat bini lawan mintuha bacari, han, handak diulah napa anak di rumah nini, handak diulah apa bini lawan kuitan di rumah, amun gawian nang kakaya nitu haja kada samparaka lalu baisi laki. Ini nah, kada malihat kuitan, kuitan ni batutumbuk. Nih nah, gasan batatanam taradak supaya nang taulih jua kaya diurang. Handak babanih musim katam, handak babaras kaya diurang. Iya, iya, iya. Oke lah, kita ngerti lah sudah. Nih nah, buhan ikam nih yang milenial, pernah kada merasai bahuma tuh kawan? Hiih. Aku tuh kawannya dulu jujur lah, aku tuh pernah dibawa kuitanku bahuma, manaradak, mambuati banih ka dalam lubang tuh. Nah, han, mencari birudu pang imbahnya. Sebenarnya kada membantu kada pang. Anu mau aur sebenarnya. Tapi itu tuh hal nang mungkin kada dirasakan oleh milenialnya, tahu nah, madi kulit bersih, kami ini kulit kada tapi baik ya karena kami begawi pusai. Ibu mulai kami nyamannya nah main game, kami nah bepaluh liir, menaradak, maharit. Tapi aku tahu pang di kampungmu nih musim napa kawan? Kalau saat ini, ini video direkam ini di kampungku nih urang lagi ini nah, menapa ngarannya tuh? Kenapa tuh betanam tuh apa ngarannya? Betanjang. Nah, kalau bahasa aku betanjang ngarannya. Nah, kalau di wadah buhanmu kan lain, setiap daerah tuh kan apa, siklus betaninya tuh apa macam-macam. Misalnya di daerahku itu lagi betanjang. Mungkin di daerahmu bisa udah bangatam urang. Ini nah maharit, udah mamanen maksudnya. Bawa, bawa tenang aja. Anu, jangan bagasi musuh harat. Oh shit, ha. Itu sidin tetawanya bagus banget. Iya, Mang lah, sehat tarus, Mang ai. Inggih, pian udah bepahala maulah kami tetawaan di sini. Kenapa gerang jua? Nih kayaknya nang mau tukang video nih sengaja memindui sidin nih. Ih, tapi bagus aja jua. Ya, mudahan pian panjang umur, Mang lah, murah rezeki. Parah jamban nih, Bos. Ada kenapa bubuhanmu itu bejugitan di apa tuh? Apa ngarannya tuh, aku diingat kam. Ih, kalau pina bulik bahuyumu butuh. Ih, tahu lah, atau betungau. Oh my. Guys, mandi di Mandian. Hah? Mandian nang handak batamu acil ke sini. Acil. Han, itu kawan ai nang sigar tuh, aku sambung puting nah. Iih. Kita ulangi pulang videonya lah. Nining-nining. Guys, mandi. Ya teh ha, manguning, manguning ha barang. Maka bening banget. Iih. Ya teh ha. Asli kawan ai. Kada kawa ai lagi ya lah. Ih, mahayal aja buhan di sana. Mandian. Mandian nang handak batamu acil ke sini. Acil. Oh my. Hei, hei, hei. Hi. Hi. Ya, kada kawa ai lah. Kita skip gin lah, harus dikomentari. Akhirnya aku sadar betapa bungulnya aku mencintai ikam yang kada tahu dibasa. Han, hanyar aja kan sadar. Ini bagi bubuhanmu nih lah yang beisi pacar, Yang kada tahu basa, yang cuek, yang kada menghargai, tinggalakan. Ih, ikam harus ada bisi harga diri ini, ada harganya. Jangan hakun ikam selalu modelnya mengalah aja. Jangan. Amun ikam mengalah sekali dua kali oke lah. Tapi amun udah beberapa kali, berpikir lagi untuk meninggalakan. Ya kalo, supaya kita tuh jangan terlalu direndahkan orang. Meskipun ikam kada bungas, meskipun ikam kada sugih, tapi paling kada diri ini ada harganya. Galau time, bro. Aduh, hai aku nih, mohon maaf banar kawan lah. Sekali lagi nah, pasukan Troy ngirimi kata-kata terus. Tidak ingin menyiksa orang tua hanya karena ingin terlihat kaya di sosial media. Ha, nah ini aku suka. Kada apa-apa kata-kata, tapi kata-katanya bermakna ya kalo lih. Kadang-kadang kita melihat kayak itu nah, kekanakan-kekanakan yang wahini tuh, wih, Instagram nih gaul banar. Nah, sepeda motor. Cuman kuitan nah bepaluh liir mencariakan tuh. Gasan anaknya terlihat bagus. Ih, bagus aja pang jua. Ih, cuman kita harus ada lah jua memandang sisi orang tua tuh nah, kasihan sidin. Aku tuh kawannya lebih respect lawan bubuhanmu ketika bubuhanmu tuh menghabisakan duit kuitan tuh untuk sakulah. Nah, itu aku lebih respect itu tuh. Gaya kada penting gaya, yang penting kan sekolah berpendidikan. Nah, habisakan ha duit kuitan tuh. Karena hasilnya ada kaina. Mun begaya-gaya di Instagram ikam dapat ijazah kah kina? Kalau misalnya dapat ijazah nah, anu nih selebgram terindah, terbaik, tercumlaude misalnya. Kadede, kadede. Kan makanya itulah penting gasan bubuhanmu pahami itu bahwa boleh aja menghabisakan duit kuitan asal untuk kepentingan pendidikan. Nah, atau untuk kepentingan modal usaha supaya ada income yang masuk. Nah, itu tuh maksudku, ikam jangan tapi kada ngerti nah. Itu yang lagi nyindir, mending sini nyender. Siapa tahu nyaman ya kan? Eh, buset. Ah, bepaluhan barangnya ya. Imbah mana apa pian nih mabahangkut lih? Kada mungkin. Ih, paling imbah mamutiki tapasannya kalo. DJ Nansuya. Oh shit. Bungas kalo nih. Bungas kalo. Ini perubahannya coba lihat lah. DJ Nansuya. Tapi dasar bungas memang pang, badasar aja bungas. Ya kan ini orang bungas tuh pakai pakaian apa kah? Iih, tetap ai bungas. Han, makanya nang kaya apa haja bemodalnya kita, amun Tuhan memberi muha tuh nang kaya itu tuh, ya kaya itu pang jua kita bisi duit misalnya handak mempermak muha kita nih, kada kawa jua merubah nang behimat-himat tuh, paling kawa hidung dimancungi, kulit dibersihi, paling nintu. Tapi secara garis besar muha kita nih tetap ai nang kaya itu tuh. Ih, kada lain kada. Asa miris hati mandangar ikam badahulu batajak palaminan, hati rasa dikupak pakai kapak. Han. Ini nih kawan ai, ketika kita tuh mendengar urang kawin ja misalnya, baik itu dari pacar kita atau mantan kita atau dari kawan kita, waduh tuh sakit hati aja kita. Misalnya ada dari mantan kita yang kawin, kita sakit hati karena mungkin kita masih cinta kah atau mungkin ada kenangan kah yang masih tersimpan di hati. Kalau kawan kawin, han, kita tuh merasa model, "Ma, aku pabila lih kawanku udah habis kawin, han." Tapi kada apa-apa kawan ai, jangan bersedih ikam lah. Iih, inya kawan ai, Tuhan tuh memberikan rezeki tuh, jodoh tuh, apa, dengan waktu yang tepat aja, ikam percaya aja itu. Misalnya Tuhan tuh kada memberi ikam jodoh masih, ikam berpikir baik aja, mungkin ikam masih kada layak untuk menjadi seorang suami. Nah, atau kada layak masih sebagai seorang istri, maka perbaiki diri. Nah, kaya itu ja. Makanya aku menghimbau gasan bubuhanmu, pikiran kita ini harus positif aja terus. Jangan nang negatif aja lah. Ih, mun negatif tuh apa banyak negatif nang kada baiknya. Bisa efeknya kena handak bahancur kah, atau handak stres kah, atau handak mabuk. Kalau lih. Nih, nang saikung ini kada bisa ma anu nih nah. Mencerotakan nang mencerot kalau ngarannya ngintu nah, ini nih napa, mencerotakan tomat. Amun nang saikung nih bisa, makanya kalau handak belajar ding ai lawan kami sini nah. Iih, handak berapa kali cerot kawa aja. Oke kawan, jadi kita sudah nonton video, harap kisah terhibur dan yes kawan ai, nah aku minum dulu lah. Pandir terus kawan ai, karing jua gusi. Kada apa lagi kawan ai nang handak kusampaikan, tapi nang jelas aku kada pernah bosan dan kada pernah henti-hentinya mendoakan bubuhan ikam di sana mudahan panjang umur, sehat tarus, dan banyak duit, sugih buhanmu. Kenapa aku berdoa buhanmu tuh mudahan sugih? Karena ketika buhanmu sugih, ikam nyaman handak berbuat baik pada urang kan. Tapi jangan kada ingat jua lah, misalnya ikam tuh sugih, ikam harus jadi hati itu pemurah. Jangan mami sugih pamalar lawan urang. Jangan. Ih, gunakan kesugihanmu tuh untuk menebar kebaikan kepada orang banyak. Tetangga kah diberi nang apa kah kan. Karena kita nih modelnya apa diberi Tuhan kenikmatan dunia sugih nih maksudnya. Bebagi harta tuh pang lain ampun kita, kadang ampun Tuhan dinyemi aja kan. Ini tekanan apakah aku bepandir ke arah agama terus ya nang jadi nang. Oke, terima kasih gasan bubuhan pian yang sudah nonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, subscribe, subscribe Tapi Official. Channel kita bertahan, channel Badauthaiman ini. Kita bertemuan pulang kena di konten reaksi selanjutnya. Bye.